Aproveita oportunidade ida-ne'e, ami atu hatete informa ba públiku katak Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál iha nia planu ida, tinan ne'e ami sei akizisaun ba projetór 300 resin, ho komputadór mós 300 resin. Maibé ne'e la'ós uza ba matéria multimédia. Ita-boot sira atu hato'o ba informasaun ba katak ne'e la'ós uza. Atu uza ba katak Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál sei transfere hanorin manuál ba hanorin uza eletrónika. Iha tinan oin. La eskola hotu-hotu, maibé eskola balu tenke ser ita hahú ona. Mak tinan ne'e ami sosa ona, ami la sosa, ami sosa ona komputer ho projetór, maibé sei monta ba eskola kada salas de aula ida sei tau projetór ida ho desktop ida. Razaun tanba sira tau, imi haree iha fatin seluk ema tau ona projetór la iha desktop, mas ami razaun tau tan desktop kada salas de aula ne'e, nia tanba maioria manorin iha Timor-Leste la iha ida-idak iha nia laptop. Ho ida-ne'e razaun katak ami tau desktop iha kada salas de aula, atu nune'e mestre sira, manorin sira prepara sira-nia matéria liuhosi PowerPoint, ida-idak lori ba uza desktop ne'ebé mak iha sala laran hodi hanorin uza eletrónika. Ami seidauk bolu naran dijitalizasaun. Sistema dijitalizasaun ne'e buat ketak ida, hanorin mós ketak, hanorin uza eletrónika ne'e ketak. Bainhira liuhosi hanorin uza sistema eletrónika, sira mós bele adapta an ona ba uza sistema, uza ona dijitalizasaun. Katak sira uza ona internet hodi bele hanorin, hodi hanorin labarik sira. Ezemplu, karik ita uza, ita atu esplika biolojia kona-ba korpu umanu, ita la presiza ona uza estátua tau para atu bele, oh, ne'e. Sira bele uza ona internet, bele bá ona Google Classroom, ka bele bá ona Google sira seluk, YouTube, hodi bele esplika katak, be, didátiku, esplika ba didátiku katak, oh, biolojia de fuan mak ne'e, ate mak sira langsung bele esplika, ne'e mak ami atu halo mudansa hosi hanorin manuál ba uza sistema eletróniku. Ida-ne'e mak Diresaun Nasionál ninia mehi, katak neineik beibeik ne'ebé hotu-hotu la sei la uza ona jis. Ne'ebé sei papan tulis, kuadru metan, bainhira monta ona projetór, ami sei hasai husi sala de aula. Ami sei tau fali kuadru mutin, ki'ik ida, só para atu halo esplikasaun. Ne'ebé hanorin, mestre sira tenke ser uza ona projetór. Iha tempu badak, ami mós sei ko'alia ho INFORDEPE atu fó formasaun. Tanba ita haree katak mestre balu iha Timor la, mestre barak iha Timor, seidauk bele uza komputer ho di'ak. Mas tanba ida-ne'e mak diresaun mós hanoin katak molok atu realiza ne'e, ami sei fó formasaun kada eskola. Eskola ne'ebé ami identifika ona katak tinan ne'e atu tau projetór, sira ami sei, INFORDEPE sei bá fó formasaun ba sira atu nune'e oinsá prepara matéria iha PowerPoint hodi bá hanorin estudante sira. Ne'ebé manorin-na'in sira Timor laran, keta laran susar, keta dehan katak, oh, lori tiha mai mós la halo formasaun, lae. Formasaun sei bá halo formasaun iha ne'ebá. Iha eskola ida-idak ne'ebé ami identifika.